Aquí están los aguacates. Fíjense cómo está, miren. Somos recios, ¿verdad? Ay, se va a enfriar la carne. Miren cómo se limpian las casas de Barbie. Porque si la hacen con un trapo húmedo se empieza a embarrar la mugre. Sí, con trapos húmedos se quedan negras estas rayitas, miren. Y es diferente con la brocha. Y me anda ahogando. Sí. No podía respirar. Y yo, Ya. y Grecia me hablaba y yo, ¿cómo le digo que no puedo, me entra aire? Le recomendaron a Liz tomar Reopan, unos sobrecitos así como de gel, porque ahora tiene mucho reflujo. Yo creo de tanta medicina que tomó. Buenos días, Yeyus, bienvenidos a un nuevo vlog. ¡Vámole! Y vámole por los tacos de Taco Show. Vamos a desayunar Taco Show. Así es que vamos a desayunar muy sabroso. Ahorita nos vemos, Yeyus. Yeyus, ya comimos y se me olvidó enseñarles los tacos, pero ya los han visto. Así es que no se preocupen. Es la escoba. Miren cómo se limpian las casas de Barbie, ¿eh? Espérate, pues por un lado, se me estaba aventando Fácil, las limpian con una... con una brocha. Porque si la hacen con un trapo húmedo se empieza a embarrar la mugre. Sí, con trapos húmedos se quedan negras estas rayitas, miren. Y es diferente con la brocha. Con la brocha, rápido. Sale todo. Y ya Todo, hemos tenido pura brocha. muchas casitas. Y así es que es buen tip para... Y no más para eso, es para cualquier adorno. Cositas que tengan ahí en repisas. A pura brocha. Bien fácil. A ver. Así miren, chicos. Me le da por las orillitas. Obvio, quitan para que quede mejor. Quitan primero todos los muebles y ya luego le dan bien al piso. Es como cuando trapean de verdad o cuando barren de verdad. Se quitan los muebles y después se barre. Es lo que estamos haciendo aquí, ¿vale? Ya saben ahora limpiar repisas y casas de Barbies con brochas. Mira, Y les estaba enseñando pues que ya... esto ya está acomoda. Y luego desacomoda aquí, por ejemplo, otra. Y vuelves a acomodar, Sarayu. ¿Ves, Sarayu? Y pues ya comimos los Taco Shows. ¿Qué te pareció? Y le traje 3 y se comió 2 nada más. No me gustan casi. Pero cuando traes hambre sí te los acabas. Es que se acaba de levantar también. No, ya nomás 2 litros. Bueno, igual que Sarayu. Ok, pues seguimos continuando, Yeyus. Voy a Sam's porque le recomendaron a Liz tomar Reopan, unos sobrecitos así como de gel, porque ahora tiene mucho reflujo. Yo creo de tanta medicina que tomó. Y le da la tos, o sea, ya no tose, pero no se le ha ido al 100% la tos. Entonces lo que está pasando ahorita es que se acuesta y ya cuando se levanta ya se le acumuló aquí por lo mismo que traía, la infección en la garganta que traía. Ya nomás le quedó como mucha salivación gruesa y entonces tose y se anda ahogando y se le juntó con reflujo. Entonces se le pone fea la cosa y se queda sin aire, se priva de la tos fuerte que le da y con el reflujo. Entonces Araceli, nuestra amiga, le recomendó, es doctora odontóloga, pero le sabe a todo eso, recomendó el Reopan. Entonces voy a comprar el Reopan a Sam's. Vamos a ver si lo encontramos ahí, si no vamos a alguna farmacia. Vámonos. Y aprovecho para llevar también jabón. Miren, está 2 por 4.36, ahorre 96 pesos. Ya se nos acabó, así es que hay que llevar jabón. Ya está el Reopan, ya lo encontramos. Miren, antiácido. Sale un Reopan y un detergente con mucha crema. Vámonos, recio, vámonos ya para la casa. Esta es la compra de hoy. Ya me voy para la casita. Ok, sacamos el viejo. Metemos el nuevo.
A él le queda poquito, vamos a escurrirlo. Ok. Vamos a entregar el Riopan. Cierra los ojos. Ya sé qué. ¿En dónde la conseguiste? En Sam's. Ahí Hay la que encon- echarnos uno. Ya traje el jabón también. Qué bueno. Así es ¿Cuánto te que costó este? 120 y no sé qué. 193. Cuéntales cómo a los Yeyus cómo te fue anoche. Ay, Yeyu. Ay, Yeyu. Se le iba el aire, no podía agarrar, toser y reflujo. Es que se le juntó la tosedera con el reflujo de tanta medicina. Y ando bien inflamada de la panza. Yo aquí no tengo panza aquí. Y ando inflamada. Y me anda ahogando. Sí. No podía respirar. Y yo, Ya. y Grecia me hablaba. Y yo, ¿cómo le digo que no puedo, no me entra aire? Y me pegaba Grecia y yo, cuando pude no respiro. Y era como la 1 de la mañana. Pero ya le recomendó Ara el Riopan. Que es por reflujo. Ajá. Sí, padezco yo de reflujo. Entonces. Días antes, ¿o cuándo? Fue cuando te dije que de repente me acuesto y siento como que algo se Ajá, me viene así. Pero yo creo que se me agravó con esta cochina que me dio. Mételo cerca del refri. Van para el refri. Y y así ellos, bien mal. Pues bueno. Ya me la había recetado un doctor, mi doctor. Y me cayó muy bien. Y ya lo dejé, ya no lo seguí, pero debo de tenerlos ahí, pues para de vez en cuando tomármelos. Pero ya es cada vez menos tos, pero ahora se le agravó con las... O sea, ya no toso casi en todo el día, pero cuando toso siento así mucha agua, pero mucha saliva. Y mi cuerpo lo saca por inercia. Sí, Y y me vomito. se vomita y tanto que no alcanza a respirar, se le va el aire. Pero ahí la lleva. Ahí va. Dale pues, Yeyus. Yeyus, voy por carne asada de los primos. Digo, carne asada. Vamos a comer otra vez carne asada y vamos a hacer un guacamole entre Yeyi y yo. Y nos va a quedar de rechupete la comida de hoy. Ya se está haciendo y ahorita voy a recoger la carne nada más. Ya traigo aquí los aguacates, miren. ¡Hala, qué chulo! Bueno, nos vemos en la comida. Ahora sí, Yeyu, nos vamos a aventar un guacamole express. Un guacamole flash, así con Yeyi, miren. Bien rápida. Aquí están los aguacates. Fíjense cómo está, miren. Aquí está. Y ahorita así quedó, miren. Y así quedó, miren, el guacamole bien rico. Ahora sí con carnita seda, bien sabroso. Vámonos, recio. La Yeyi esconde su biberón. Enseña tu biberón, mira. No nos quiere dar. ¡Ay! Que porque ya queda poquita, dice. Es cierto. Mira, qué mentiroso mi papá. No, yo quiero agua. Sarayu también. Y pues Y yo Luis agua, también. obligada. Y aquí está mi plato, miren, aquí está mi taquito. Y eché el guacamole. Ahora le eché el guacamole arriba, según el gusto. Arriba de la carne. Y aquí está el otro chile de amor. Este también es chile de amor. Mira, también le copió a mi mamá. De a mordidas. Sí, también le copió la ropa, mira. ¿Qué? ¿Negro? A ver, Negro. negro Negro. y negro. Color ladrillo. Y dosa. Y dosa. Así es que pues vamos a comer hoy sabroso. ¿Vieron qué rápido nos aventamos el guacamole? No se alcanzó a enfriar la carne de los primos. Somos recios, ¿verdad? Ay, se va a enfriar la carne. Digo, Pues te necesitas mover las manitas. Estabas muy lenta. El agua, la verdad. Te faltó el Aquí agua de está. Sara. Mira, aquí está. no, sí. ¿Cuál es? Es esa, yo le tomé. ¿Esta? No, la morada. ¡Esta es mía! Bueno, es esta. Ya le tomaste. ¿Has visto ahorita? Ok, bueno, provechito, Yeyus. Ya nos organizamos aquí para comer. Ya todos tenemos agua y coca acá. Y pues, provechito.
Capuchino. Estamos cenando unos sándwiches que saben a hamburguesa, miren por qué, porque doro la salchicha en el comal, así como va, sin nada, nomás se parte y se dora. Y después que se la doro, Sin mantequilla ni nada. Tiene queso amarillo y blanco. ajá, queso amarillo y blanco, y la salchicha después de que la doro, la pongo adentro del sándwich y lo aviento todo al comal. Y les gusta mucho y da un saborcito como a hamburguesa. Les gusta mucho. Mira, Yeyi. Ahí se le ve, mira, y Yeyi le echa salsa de aguacate todavía. Mañana hay que hacer más. No puede faltar. Así es. Sarayu dice que saben hamburguesa. Y sí, hasta huelen a hamburguesa. Quién sabe qué pasa ahí. Así es que aprovechito, Yeyus, también cenamos, y bien rico. Bueno, Yeyus, esto es todo por el vlog de hoy. Muchas gracias por darle me gusta, gracias por apoyar el canal. Y ya saben que nos vemos mañana. Bye, bye. Ándale, Yeyi. Esto taquera, Mira eso. Sí, es por tierra. sí, agüito. Tiri, tiri, Lleven tiri. sus tacos. Llévele, si hay. Ya se fue la Navidad, Sarayu. Como que...